Twakire mwancho murigire nase eritukeriga aria ijuma yeti tariki 25 ona ibere mutinyo yiga gatano ona rimo umutinyi obwate amang'ana amange umutinyi obwate siasa entindi naboigo umutinyi abakenya bagenderete kunyora amange ayo abereka okorekana ane muno kero kurigereria eng'ana ya budget ya omwaka bwechibesa buna bono yo omwaka oyo iga gochia 2026 ane muno eya last year gose ya omwaka 2024 nigo yanyarete koreta obobe obotindi obubairete abakenya bange bakanyara gusiria amagima abo igo mwancho murigeria ekero chinga kichiga chaikire gose ekero amatuka yaiga agenderete koenekiwa ase chinsemo neribia kero omonto nyara koenekia buna akwerendire no kogania kwane ndakwabukire koribia ase eritukeriga ria ijuma na rituko ria rero ntochie gotwara aiga omo bishop oyo turache kurigereria na kibono ekanisa ekonyara kurigereria nabo igokorenda riroba ekero okorobekana gwakorete chitairi chinyingi chiasambirwe amario kiatumbirwe asembeo chitia gas emekebe chi plastic chirekera ase igo mwancho murigereria ekero bono ogenderete ko manya gose ekero kogenda ekanisa nerobia ne kanisa nero yanyara gotwara ribaga erio kwenekia buna embure ritokonyora nebwenete kuba gocha koreng'ana nekerengo keri gose mbureri onye neriroba ria gusi erio mongurwa atosiseneti tobwenete konyora twanyora ekerengo keri ntokonyora embura yetaneti gose twanyora omogaso ochire kero kende otoingeire ebinto binde ebinge biaba riroba riasiririe obotobu na ebinto binde bune bigo mwancho murige rituko ria rero ntochikorigereria ekanisa nabo igo ensemo yeokorenda riroba oboremi nabo igo amang'ana eche plastic naki akoba kagokorwa echinga kechiga nekero ebinto ebinge bigenderete egosariwa igo karibu sana ime ya Getembe TV ase umuroberi bwetwane na inche Matilda Obaigwa erinde tunyara gusanga ase obwamo nakoro ase studio akabere nere Barnabas Ondari ekero bono tukubwatana na herinda eneki kwanyora mariogi nechibicha ase nchira ere engikirano omete eri tukeriga ria ijuma ndiri twagasokire okonyora ng'a ekero yabeire break iga twarenge ore klasi isano nemo gabu gose klasi ibere moika ijuma okonyora ng'a chinsa chia break gose games bono rimara goba morigeti koenda ka achaka ng'a mogwakana mogotebania ng'a taumerane Jumatatu mwaira ng'a kero kende Jumatatu ekare buna na omwaka onde kwarora ekarare ande gokorora gwachakire gwancha ijuma mono igo mwanya ng'a it's either egasi ogokora nigo ekoengerete egose gose nyaye na omworoki naende kwanchete rituko ria ijuma mono igo manya ng'a twanchetie abarimu bao twanchetie amasomo gose esukuru eyore okora ng'a enchera nere otari koirwa buya ekiagera rituko rinde rionsi ijuma nabo enge buna Jumatatu nimanyete ng'a abange mbogo itaba lakini rende enekia ng'a ande onsi gose ase kende gionsi keria ogokora nobwate peace of mind gose nobwate obotoereru obwa obongo nario okora emeremo yago koyanchete konyora ng'a ekero obogokia Jumatatu turi koigwa ane Jumapili marago bugwansa kurwara ukoigwa na nebigwangwa bigotaranda chi butterflies yani gochaka kobechi kuno nonya mbosega Jumatatu retende Friday igo bono ayo koganye wiki echake nande etaboke amatuko aminyoke amatuko naro gakwaire kominyote anga amatuko aminyokire igo enekia ng'a anonsi asore onye gotenerete abanto ba omorembe ekiagera ekero okoira abanto embero eki naki gekogera kwanyora ng'a abange nigo okonyora agokora egasi gokora gose akoboke egimambi asoe onye na obisi asoe onye na eklasi ime aganyerete rituko riere aganyete ng'a nde saa 11 ekoba nde saa 10 ekoba nsoke koruga igo teri buya ekero omonto agokora emeremo yaye amanyete ng'a onye rero kere Jumatatu mbwate kwebanga iga na iga onye inche na omwanafunzi nimbwate chilesson gete chire double nimbwate amang'ana gete mbwenete gokora rero PE nero chinse chia PE inki mbwenete kogenda gokora igo mwancho morigereria nyara kweneki buna amatuko aya iga onsi onye Jumatatu Jumaine amatuko aya iga buna okoyabanga yabange abe aye eng'encho asorete toka ng'a ekero Jumatatu egoika yaani okonyora ng'a otete korwania abanto igo ancha amatuko onsi nabo igo bwanche emeremo yao bwanche amasomo onyaye kore omwanafunzi especially buna bono iga bare after mbaroro bagoika gochakera Jumapili marago bikiagera nari ewiki egocha nari abange bagokora after okonyora gochakera Jumapili marago gose Jumatatu iga okonyora abande bachakire korwara already batarairana esukuru mwancho murigera karibu sana erinde chinyara gusanga ayo agenderete ane mono ase ensemo yekeunga
kore nengo kwenyere chinsemo cha Facebook na YouTube tonyora muna Getembe TV kore ndegari YouTube ngo kubolia tonyora muna Getembe TV and FM ilinde tunyara usanga asinjira ere eng'ikirano okegima kirongo chaka korwa ase ichinse mukorose ebunge ya Bobasi county ya Kisii nigo bono siasa entindi yanyarete kompetanse ekero bono ose eyo yarenge ase amatanga yo komoene nyagosira Peter Osugo oyonenge omorendi oye gose bodyguard yaye mugavana omukuru bwe county ya Kisii omusike James Ongwae nabo igo egati yabali banyarete gwikirana ase omoyego yo mancho murigerera ngamo no mugavana oyo musike James omugavana oyo mukuru musike James Ongwae nabo igo ntubwate omukonye wo mugavana we county ya Kisii musike Elijah Obebo negati yabara ibande bali banyarete gwikirana ro elinde komwa esiko oyo mwere omburikito Daniel Ontiri akanyara gutwariganeria orobotiro asinjira ekobwatia ukwana somoiga bwa matanga bokomwenia nyagosira Peter Osugo asensemo ya Nyansakia imiye wodi ya Sameta mukwerero asebunge ya Bobasi county ya Kisii musike James Ongwae nigo chinga kecho akwanira na kogokero borai bwa chinga kya raite county ya Kisii borai ateba bwareta monchorelia mange ase county yo kemagendero na gukine mabaga yechiga sabasae tena akorete gas for 10 years ngakura deputy governor to akorete na gas national government omonno na national government no mani te boy ekero na ari ko andova aro bisa no muri ga aro ba sia mu achete town igo na aro se tigi ndukia andova kia ringa manchingi nkaba basi nkaba ingasi no koboko okobe kaba ingasi muya kabisa ateba take over igo ingasi ina baete njebura na chiete tata deputy governor nanga gukwana kendi ya Kisii county esa oyo igo ko basabaga kikimuranje bagusiyo batebete ngato tondia bitena iyo nko gusabaga kiekero koyona timonye ko ndibitena nga deputy governor orenga na akoreteiga governor orenga na akoreteiga ikiagera bagusiyo batebete nga omuremi omubeni gagutamira obukombe osabana abatebana obukombe bwiganga mbori orobotu asomoiga oyibo ikiranwa no mukonyi w'umugavana we county ya Kisii umusike Elijah Obebo Dr. Enoch Ondari amona ba MCA au rwase county ya Kisii Ngwae nigo chinga kicho boigo akwanero bomugusi na kurubelia gesiasa boigo borio borai bwa bono okore mirimo wanchirelia kondo gwensigo tayo tigatobe amo tobe no morembe bunabagusi na entubwaterane siasa yegochane nkomu site wikatobe amo bunu mugusi toreribe limo lariyo katoragenderera bosi asense mwende omusiko Obebo nigakwanira uya bwonchokana na kuborai ase county ya Kisii omentabuna e county yo negenderete okole buya kemagendero emyaka bobasiba amenye bogetutu batu myaka erenga ikono tigana ningese boke na tutatoa political hygiene siasa ya maskani ondabi oke atigeronde nondabi oke lerabe buya erebye gosere egosiro Osugo nigo harenge gati y'abasigari bomusike James Ongwae chinga kyalengo burai no iko kwae nigo bado harenge kolemeremo insi y'omugavana we county yo musike Simbarati asabara yabaiga abamurera na komoteba ko bomukolemeremo bwanchito bwasyo ko na urenge omonyakene Osugo igaro sikia matangaje bwiko mujye mwisho korigere libuna abantu bareiga aya na matanga ya Osugo tatigira abana benkwana ya moyoka tatomino no muyorenge wanje tabantu korwa device nimeta semore na abasometi buya sana na akabobo semya chimbo chiri abayegeretie muchibwate nande mugenda mutugo chimutugaiga nkuruboteri gateseni kya Gatembe literane ngurku Daniel Ontiri Mancho murigereria gusika opposition nigo bono aba gokora emirimo ase abisi y'umuwakilishe Bob Subati we county ya Kisii
omoske Doris Donya nigo bono banyare kwemurungania igoro ya ugusarigwa gose ugusangano kwanyarete gukorekana ro rituko rya Jumatano ayaiga nigo ainegetigwe ekero bono abasae baria barenge kurubikana gose bare gukora ukurubikana gukubarira nabo gukupenyora bamwabo abasiritia magima bo ase umwakoita bono banyarete gwaka amagena nabo gukubuna gose gusaria ebinto ase abisieyo Samaritan Happiness Oirere the office manager the office woman rep on Donya News ya Bora yesterday maandamano nakorekana tu arenge bange wote barenge peaceful bati bakaikachinsa bakachaka kutara bakwate birora actually mbato chiri office rero bagatuatere birora no tuarengeni tumaitinga ikiye kugera bago target the office bago target ibirore biga last time nabo bakorete igo bagata naboniga nandi baatire nabona abana inchi bakiri kurumambi bataite uduma ibatanyare konyora nabona abana ngo kibari kwigura cy'isukuru asenge njomo kunyara go office ile vandalized serikali tira chirigere ribarore nganga kibago kora irinde be repaired nandi bakore kibagendere kuba abantu bagendere kudumiyo asa Marieta koro Wilfred Achira Barongo Rwetago sub county na ikirega service ya women rep na taito uduma lakini anyoro office esiekire asengencho ya bitebire bya bete igoro amandamano abantu bakorete lakini bagate bagasari office igaiga ebirore byatire bono nashuka nyonya ni udume ye natagite so toko sababu bali bagocha bakora mandamano aso buya baenda because office tira bakosera office ero ko hold you ne public office kiro mundago kora kya gochorora audumiwe so ekera bago kore bintu bakora kinga taringa na mandamano barenge babwate chinia cyabo cyo kogosera abantu bakisi county asengencho office yana abantu bago chichorora baje abantu abari babwate bakora mandamano yabakore asomo asengerere ngiya asa amurembe bakitari goja gusari cyobisi asekero mondo ataite uduma kore abantu baminto akira abasabire kera ike 2027 tiga torore abantu bagochora kogwa goja gusari cyobisi ekirekero mondo ataite akoreru amagendero embuya mono ande tiga tobe ko murembe asensega ono linda siboniga udume ndite yagenderete mbakekere binte bya rekebishiro ibirori bikorekebisho then from there nandi tumaho chaka kudumia abatoko nyara kudumia nakanya bako kutigara asenganeyo yokurubikana wakorekana rituko rya Jumatano nigo bono umukonyi wo murai wense omoske Kithure Kindiki bono anyare kumocha egati yebiombe bona bono chikanisa nabo igo ababalozi kuro ase chinsemo nekero akoteba nabo banyarete gusegeta gose kobeka komenta umuriro ase engana yabasaye kurubikana nabo igo gosaria enibo nabo igo nigo atebiro ubutukibwachakire gokorekana eri kumanya ninki kerirete abasaye abange kwero nabo igo gosaria enibo ase chinsemo ime yense ya Kenya arutu murara na twarigeneretie roboti uru Bwatekana no kurubikana kwaenegetwe chinsemo imense ya Kenya ritukoria bwigoro nigo mokonyi bumurai wenso muske Professor Kithure Kindiki amochirie egati ya barandia amone kanisa asogo segeto bosaria. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Korengana na Professor Kithure Kindiki ayonsi ainegetigwe ni gale birengo bitanya gukorekana sense kuri mwaka w'ikiri 2005 Mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo kiasi, lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana,
yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana. Baigo Kindiki nigo amochire gati ya babalosi go saba ambassador abo babete bakubaho bosibole bo bakora buna batagete ase ababole gusokugania kwa bonkwanya aliteko bakugwikirana. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana, kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Go Muske Kindiki nigalenge ko yakwa na yokurwa kinsemo cha kambu asiboigo aine kebune serikali nagendrete koringoria ebirengo byobusaria byanyate ko babiko ene kigwa. Bado tunatathmini, kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. Inko reporter ya Getembe TV nchini Gonkuru kwa Ruth Murara. Omwaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i nigo bono anyarire kuboria serikali etige ebitamiro na kwenekia buna lichiko ngotumekalire ase abakenya bonsi korengana n'obusari nabo igo busagani obubwabere bokwenekwa imense ya Kenya ase amatuka bwangwega nigo omusike Matiang'i atabire serikali bono tibone tigutamira kindi gyonsi nabo igo lichikerio nigo likoselichiko korengana ne katiba nigo bono abakenya bonsi bali bakolire amamocho babone tekwimukirwa ebitambukiro ebitindi ayayiga nigo ayakwanete kale n'omurayi w'ekiama kya Wiper omusike Kalonzo Musyoka oyo ikiama kya DAP Kenya omusike Eugene Wamalwa nabo igo omuseneta wa county ya Kisii omusike Richard Onyonka. Brothers and so on. Admission on the part of government, on those of us who are role players in government, admitting that a mistake has happened, that's where we start. And then asking the organs and the institutions that are judged with that responsibility to deliver on their mandate, so that investigations are done without blocking them, and so that those who actually are involved and who are culpable are prosecuted. That is what His Excellency the Vice President has spoken to this afternoon. We are asking for actually not the police officers. What do our police officers think about some of these things? And then there are so many stories around this that ought to be addressed in a straightforward manner, in my view. Let us not sweep things under the carpet. So the difference is admission on our part. Where there was a mistake, we admitted there was a mistake here, and we sorted it out. Investigations were going on. And by the way, some of these files are open. And even if there has got additional information on these files, it's your duty as a citizen to give the information to the authorities, and prosecution commences. None of us, even the 3 of us who are here or the 4 of us who are here, none of us is above the law. I've never lived above the law even for 1 minute in my life. So the most important thing, get facts, not play politics with security matters, so that when it's convenient, you can say this. When it's not convenient, you say the other. Let's go on and deal with these issues. If there are matters that have not been resolved, if there are issues that have not been done, let them be investigated. And that's what calling for public inquest. Na aboigo mwancho murigereria ya mateyemo y'omukori mirimo obwe county nigo bono yanyarire oseri wakurwa ase enka yabo nekero abamenyi bechinsemo chinyinge banyarire ogwesoke na kugikiria engane yo ayiga nigagokorekana ase chinsemo chia Nyangoko ase nsemo ya Nyangoko eyo gutuka eme ye county ya Kisii. Ni yaringirera man nganyora abantu be enforcement bakisi count awantenga twaire oda tubangayi tubasokerie ibintu mabori rende twana gisainga y'umuntu kugitubwatiza ugusayi ngayuko ko ira bana sai ngaya yakini madam tuntu bwati bube naino tiga tusokerie ibintu bakegere na tuntu obutugasi erore kare tari wate koito nentu gukora tiga tusokiegere order iruete from above hana buri above imurinde
ngaya ibintu kurwara tari wancu kwaitoreni tigatubacokerie ibintu isikuinu ntu tigaturabibika isiku kurwa bureni abo mokorera ng'ana kimogukwanirwa uyu akore abatige boira rijoba ababicoki babika isiku rindi bagenda na ntu turi ngaya mbarante abatebeti Kwa maito tengo te bale baterio kana baba tai musoke. Andra kinga ndora ngote ni mugabona. Agero monta ago kireza ago sinyo igota bwatia sauti. Ni maitere ni chunguru cha na bari ngotoko. Ari kintu maitenge ila as much as they say is ordered from above, Governor yuko ndani. Kinajua vizuri sana yuko ndani. Ni mtu najua. Ni mtu wa watu. Na kirusimi abana basokerigwe bintu isiko bare na abachukuru no ambona barure skuru. Ona nche nasinywa aninki kigenderete. No nyama gosare ko bororo abana bono bachire kuchi after bari kora babera baba notice anye ne nyombe yo ndo atakete goswa bara ba notice bari nyomba ono gosokirwa igaisiko yendira tarichi Moncho murigereria abatu abo bagutumika ase bagutumika chifara ane mono abo bari abonchoreria ba boda boda nigo bono banyare kuborigwa banyare kuba maiso ane mono chinga kichiga emipasokona emenge yabere ege kwenekiwa ayega nigo anyarete gukwanwa ase amasabo abene ayorenge gukorekana ase epara eyo yanyara kubekwa elami epara ayanyako emarani ime ya kitutu chache south eyo bono abamenyabo bagendete kuchengira negiro bakubeka amasabaroro nakuborania na nigo babonete kwanekia oburendi ane muno ase ogwetanga kurwase amabe ali onsigo se biri byonse biragere emibasokano enyare comment kana ase chinsemecho murikito anko dipo nasanya na robotio nigo lyarengeri tukuria bene asokomerana kwa babwatani bechikanisa nabo igabatumeki be parenene yanyakwe marani asogokora amasabo elio gokeya emibasokano chinsemecho samali tanguru kuponi bazensongo ndieki nje chairman yanyakomo mo transport sako yani goto asangere kana iga wakerenya sanga mbiamono asenge njoye pale tumugeti egetambo kereka asenge njo kurwe pale rosiwa barundi bana baumire mono abandi bali nyagitari abandi bali nyomba kiagera twa sangere kana mune kanisa usabire pale ero igatwa bwato muiga ugweniri nyasaye mbiamono amona serikali yetu ya Kenya kwa hiyo ni ngambia muna singi ipara ya rosibwa ya nyakwa marani gukona ase pale ywe nigo yabage korosiwa amatuko abwangoiga bona butochi goteba akare turabe to gutumie pale mbiamona senje komiti ya rembia tutangania sae na sae na ro kiregen tupira nyasaye nono yo kolende nkaga kwa tabukora tatainga mbosa abo igongo sabira ntole ngabarundi baitu ngere nyasaye bakonye tunyale konyore change kurwa sibale tigerto change to abantu abo nonyina bo nigo gekurire getindi kya bwatuka guchia sabarundi anene be pale ywe asoko genda mamincha nelichiko samali ta yonguruku Nicodemus Mageto kongo sirikia sekanisa ya Miroa evento ndate ya murabaito ase pale gebwata mangana mange nande bapunguse ebinyigo bagutumika kera ebintu bikero bagutumika igo biko ba mangana manga somotu bariko mayegento bakora bone para ya rosiru na togotambia mona sabara ibaitu tuteme kunyetumia buya una turanyore faida kurwa se pare iyo na sachinde kwa sibire kende ndiko tanga mondo tali gyako ligete ko muira buya lakini ateme kurigera muna gutumia para na tuteme gutwara maskani asabantu bonse chikwa tebya barundi bane be pare epale ne bwata chikona chinyinge mabe maiso buna moko ndi chipikipiki mutige sipiti ere igoro ikya to chikonya no monto kangandie sipiti boika to chikomo seria agende ngasemete nyone bere gose tatu achikoleke biseta bi nande babe bakolenda abantu bagotana magoro
tari barabwo ba seti gwe paleje bare nde bosi abechigari na bantu bande na bana b'isukuru pale ne bwate chi sukuru chinyinga ko chaiga aso kubwaterana gwoko bane chimbo chingia ni boigo abasubati basegeturuye gosabera chiamate cyabo naboigo gwanchirana kerengo kyobugima kubatekana no konyora kwa basacha babo dankoro kutakuta Ambrose kuri kanisa ya Kanyenyeria nje nkoiranire Nyasaye mbiamo nege kogera abamura baito b'echipigipigi bayimukirie getambo keronga tiga batanga ni Nyasaye ngenje pale yega ekero bako yetumeka Nyasaye nere okubara nero ranyare ko bari baga bakore imirimo yebuya nakubwa mono nkoimisa bangina bandenga abagendi ababechi pigipigi gasi bakora nenkongu bagenderere ko basabira irinde ryo munene abatuntu be namanyi ngaye ekero bagosoka nandi baira na nyumba buya nakende geke bakonyora bakebanga buya irinde gesukia abana baito kuripoteria etivi yao ya Gatembe kuroega ase stage ya Nyakoe Omugumu Transport Sacco eyo kutukemeye bunge ya Kitutu cha sauti literana enkuru kwa Dipon Hasanya Omancho murigire gutigana anayo nigo bono rituko rigoro abamenyi kurwase kinyoro gya chirichiro eyo gotoka ime ye wode ya Ibeno ime ya Nyaribari Chache County ya Kisii bono banyare ko murungania enjira omurobiryo buko babekera estima gose buko bekera abantu estima ase nse ya last mile connectivity ogenderete nekiro bakubolia banyare ko ba ase omosunte ase amatuka mange bono banyare konyorera estima na ba kubolia oyore omobunge bwe constituency ya Nyaribari Chache Moske Zaire Ejanda anyara kwenekia banyorire uburabu buna Gabriel Nyakundi agotumanya Roge chirichiro yegotoka sebunge Nyaribari Chache County ya Kisii ritukore rero ni goboro kirio gotago kigo kwabo kubwatikana no murubiro bwo babekera systema ase ensemo eyo bagukwana ni gobere na gotebuna ni gobarabo bayibirwe asukubekerwa umuriro w'estima asichisemo chinde cyagenderere kubekerwa asibarubo batigaire magega Tangoro kubatanga kirigiro saburo kese nyike nyarombogeka umuriro noro mwezi muwarwede last mile obe kujigiro saburo kese umuriro bono jiposi cyara datu kikabeko asagoro kunyangonda kirigiro mate ngiya se school nagibono giya dazira muroja abantu bakorera beke nyoro naindu tonyoro umuriro none jingoro njire nakibako beke nusu batige saburo kese nyingi umwezi mugundu akwete chikora mwezi mujanda loro tokonya n'abantu abaturi kiri school enyene umuriro ntobwachi umwezi migo nadebete ngakira abantu tonyore saburo kese nyingi Ona otubwato bakongu nabona abana bakire baresiko mbaibu atinge into bagosomera kitaya nchiyo nonya security rende kero umuriro kitinga tubwatikisimi na stoko cyaki abana bakorera basomera ona otubwato bakongu nabatware korera nga asomo ebugwancha amangana yaikiro mu bisimiwa nabarayibande batakonyo umuriro gaki ikiagara noro umuriro noro konye binde bindasi asema muganiri omubunge wensemo eyuza ijanda weso yagati iriyo kwenekiana barabonko bekobare asumurubiri uyu eri konyora umuriro w'estima biwa gani yatorege sunte gaki tokonya nari abana barasome konyona na matanga mnabona matanga nari kenyoro bono stima teyo igoto bwato bokomu bonene kumuranje wachande kire abangina gosebona nawe abo yono alinde kumwanje amangana yabo ikire motokonye Waigoni gobagokera ubagi w'ijibasari inse y'umushimiwa Zaijanda asibaganiriye umushimiwa gochiya kugenderana kwenekia bali batanyorete ngonyora bare basari kiro kintu anyora buya naende gokora emirimo emiyabu nabona abantu ground nabo bagoitabete buya natigarende bona nandi mbari batanyora bake ocho bwatiri omanye ngana kitokokora kiagera na kigotokonya Kingo reporteri haigata sendi wanchite kenda gikumi kurwa sebunge yega Nyaribari Chache County ya Kisii eritariane Nyakundi Gabriel Kwanera amagendero ni kongo koira hoika ase wode yabokeire gutukame ya North Mugirango
county ya Nyamira ekero bono abasae kura ase wodi yo banyarite wesokia ritukore igoro na kubeka ekambi ase abisi yo mu MCA ubokera umuske Joel Ombongi na nekero bono banyarite ko orokia korokia okotagokiwa kwabo igoro yenjera amagendero agende gose amagendero atarakorekana ase ewodi yo nabo igo bagusanga no mo ishimiwa Ombongi nigo bono banyarite kumwerera egati yemechando erigendete kubabwatirania ase ewodi yo nekero nere anyarite gwesokia bene nabo igo kuberera egati yemeroberi ya bwate eri gochikone kebuna obaikiraniri amagendero buna omulike to Polkap Okara agotumanya batukama maiga y'abasaya baiga kurwase ewadiga ya Bokeira nyarako baba kumugania mu MCA wechinseme chiga umuske Joel Ombongi wesoka kiralo na ko nyarako baga kuba ireneria mabuli babwate kuru y'amagendero meye wadiga itukuria lero wego nigo besokia na kubeke kambia se chabisi ichigacho mu MCA bunenjere yamo yo kumugania ache na kuireneria mabulio nabaigo kubairera ebitambukira kiregesa banyarako bakumubolia mabulio igoro y'amagenderero twachirega wisi korobekana wisi ya MCA asengenje ko twachitega yo moyo ntomweta assignment yenda tokorere akagenda agateka advantage assignment yo ya county abana kwina bantu kenyerona assignment yenda tokora and really kenenge yakolire twatira around the world ebintu mbira biritwa mutete tokorere ndoro chikendo so tokorere basaba igani ko bagendere ko baba kumumochu mu MCA yiga asigirya ngatara kora magenderero rande onsi watakanamo ne budget iyo MCA abekire ime yewadiga ya Bokeira bono jibese cyatanga tukurusa kwa dispensary njya kolegasi ngaiji achiete dispensary endete yale kuri within Bokeira jibese kisoro kyako rabona igoso gwa Bokeira ward chinya ketali nje functional tukwe boli gachibasa ngo tango chira ministry ya health ministry ya education na ministry ya amangana public works and public roads karoko ganda kuru 20 mpaka bono there is not even one ECD teacher nyakoli kwa ward ya Bokeira twebuli ngibe sio chake andalende twebuli kerasi ngeo ECD akorosiri to completion in Bokeira ward for 3 years abasaba igani ko bagendere ko baba guicha ase ko machora Joel Ombongi ase kirenga niga irire ewadi gutigara magega kemagendero egento bayichanirete MCA yoito Joel Ombongi Bokeira authority down muntu ta kurtua mochoreta nya kororokana obisi yaye eyerega kibura stole iya sikire for more than 3 years tanya kororokano afanyikazi boka bege tororo they just illiteracy people class 6 wono tokoboliga class 6 sina kikira ku attend obisi yo iko kondoro people are arrogant they are class 6 they cannot even attend you totake tobisi yo onye teigo twagasi elia twa mochorerete ebungwe baka twanyolire omwemsi omunyia the honorable thing you can do can resign tonyoro mundu mungawara tokoregas igo abasaba igabono bamukanire omwemsi ogwesoka kirario unenchire yemo yokwenekia buna nachikonyara koba gakubairaniria maburia ya abo nabo kubakorera Bokeira amagenderero omsio tigachega litukoria lero atwera si project yetu abete budgeted for chibasi chiabeta allocated ngaye irete na ende nchiranya okoraga sinonya atatebia sabegete failure to do so he must resign ekito igwananira se Abakeira igotora gotetera Abakeira as chances to amurangiri kadha gaiga athoera sengaki Bokeira iya bete pan amadeni tu abwathe tukathegwa turakana madeni project ya Bokeira jibese cirakana madeni ayo ithu because Bokeira yabeire ward yabeire marginalized for so long mweli oyeni ko balire iranga onyetare kuchikanyara kwa baga gwikirania ya onsi igo baratikunyara kwa baga kubeke kambia service ye kira chingaki wiko kolira magendere meye ewadiga ya Bokeira wona igambu ya Bokeira boli wona togote baiga onye bono gwikira bono turakora gas kuru bono ntori koira na magega kira rituko togocha bise yao bako tokorere gas igo na jaga iga kebobora go express my opinion omo MCA to menya kora devi amagai tichuguns chiaba demia ngabata serie ejinko reporter gitaseni kwa wanjete kya gatembe kurega sinseme chika che wadi ya Bokeira ime ya bunge ya North Mogrange County na ya Nyamira inchi konkuru kwa Polkap Okara
Omokonyi wo chief of staff oyo kurigereria na boigo gokonya okurututa emirimo ye serikali omanyekanite buna Eliud Owalo nigo bono are ase county ya Nyamira kirori tukoregoro anyarite gutarira industrial park eyo kwa gacho ase chinsemo cha Sironga gotoka ime West Mugirango ase county yo ya Nyamira nekiro bono anyarire komomoche gose kubamoche abanyakonda bali bonsi bagenderete kuirira gose gotongoria emiroberio ya serikali nekiro akoboria buna bali bonsi babwatete chikonda gose babwatete chinsemo chinyinge nigo bono babwanete gutigwa emirimo yo na boigo ekiro bono anyarite kumomocha oyo tenerete epara ya kemera keumbu na boigo koteba buna nigonere abwatete chikonda chinyinge ekyo kirachikoirira serikali kubatuguterare na boigo koligia abanyakonda abaya. Then we have assessed the Kemera Keumbu Road being implemented again by the Kenya Rural Roads Authority. The project contract sum is 576 million. As we speak, the road is stuck at 23%. This contractor, unfortunately, has already been paid about 167 million shillings, but he has abandoned the site. Yeah, we have come to learn that he's undertaking another project also within Kisii and another one in Meru. And these are the type of contractors that we want to recommend that they should not just be blacklisted, but they should also be debarred from undertaking national government projects in the future. We cannot have a situation where the government goes out of its way and makes down payment, a reasonable level of down payment to contractors. Then contractors, instead of utilizing that money on the envisaged project, they divert it to other projects, then the projects stall and eventually they abandon the site. We will recommend that such contractors are blacklisted and debarred from undertaking government projects in future. And where it is determined that such contractors deliberately and knowingly received money from government but failed to meet their part of the bargain in conformity to the terms and conditions of the contract, then we will also liaise with the relevant arms of government with a view to pursuing those contractors for possible prosecution. We cannot accept a situation where public funds are going into individuals' pockets, yet there is nothing tangible on the ground we can witness in terms of the projects which are meant for the people. The government has got no money of its own. This money belongs to Kenyans, who are the taxpayers. And we can't have a situation where government engages consultant contractors, then having received a substantial proportion of the money by way of down payment, then they abandon the site. We will pursue those contractors to a logical conclusion. Na gukura nigo bono university ya Kisii bono eligetie kwenekia kubwaterana na bakoria mirimo ase wizara yobochenu na bwigokuru ase chinyagitari ao me yorogongo rwa Gusii elio kwenana obokoreri borobia gocha ase abanyakenyoro ime ye chinsemo chionsi ase ayo nigo bono university eyo yaroberie gocha gokora kobeka ekambi ya bosa na boigo kwenekia unangokora pare oboringoria obwamoroire ao rituko ria alero nekiro bono bakuboria chinyagitari ao na boigo ababwatani ao banyare gwikira naroro elinde konyora obukoreri obu ore obwa bosa. The School of Health Sciences at Kisii University. We are here to talk about medical camp that we are going to hold in Nyamira at Nyamira Primary School grounds on 27th Friday this month. That is a day from now. The major aim of this medical camp is to bring services closer to the Wananchi so that they realize that the university is part of them because it is in this community. We had one camp 1 month ago at Kisii University grounds and now this one. And the major aim of the camp is to screen for diseases like diabetes, hypertension, cancer of the cervix, and many other diseases. We are also going to treat patients and we are going to dispense drugs which we have received from various of our partners
like Biodil Pharmaceuticals, Rigo Pharmaceuticals, Dawa Pharmaceuticals, and local partners like Jack's Pharmacy, Yotende Pharmacy. The major things also we want to do is we are partnered with the Kisii Eye Hospital. We are going to offer eye services, screening, treatment, and also surgery for the cases of cataract that will be identified. Na maliongo baatore abanyagitari abanene bali wale university no baratoke no mukanyora consultation bila gwakana besa amarwere tukorigereria amarwere ne urwere w'isukari, pressure, prostate cancer eliyabagaka na cancer y'abanyina igo moiche asobonge abana bagaka no tore kujakira saa 2 mpaka saa 11 ya marawa karibu nabo baratumu mbaorokeriwa sections bakogenda guchia litukirio abaratakirio operations intercal operations through our consultancy from Kisii University. Otherwise it's a free judgment they rororo kiregenton free kiritoranyara okora litukiria Friday so that we can bring services closer to the community. Ase oroboti oro nigo nkorigia kogenda umutimuko muke erinde twirane kogenda kwerera ayagenderete ime yense ya Kenya ayatekire na boigo narari ari ase tigazeti chirituko oriarero igo kendera utigara ime yo morobero iga bwitwani yagetembe ninkingoirana ninche korigereria egati yabari ibanyarire gonsogeria gose banyare gosoa ime yo morobero koro na chagete chinsai kome naivere. Superstores Nero eduka asorgo gurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi Proval net gauges ao unamono babwata no corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia yechigeche 2023 mbabwate tile Provels alia au Oriental, Elegantal, Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukonya bwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucungo busongo iyirange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amona mabaki
Salva Kiir ni nyagitari yekerero asumu cy'ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bubwate obumanyi bwigoromono mbabwate inpatient gosechi ward naboigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koirana gochianka mbabwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo kinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yokuringoria nobuwenya bwa maiso gose optical department abasebo bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsipi aliuraganiriwe gwetania onsi liguriryabo nelyanze pi ngwanchira bale umuroberio osha usibari bwate umuroberio osha naboigo nkurike bale umuroberio osha utarigwakanira kinde gyonsi asamange bakire simya se number 0799747414 Salva Kiir Hospital afeyao nomugoko ito inchuo bono. Omuguse igwa amaguriniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igurire deformed parts TMT steel, ordinary nails, square tubes, round furniture tubes, black pipes, black sheets, round bars, wire mesh igatibinto winde evinge tubas namagurire niga ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ikiwenyorere estokeye itaraera nigo tukutuka sinsamujiricha Stemo Nugabest ninye gitari ekukurwaria asechunchira chekero kurwa chinse cha Michael nigo bakurwa obubwenya bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitando byabo bibwate obubwenya bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo bakubwenya amarwire bunobono egetekyo mugongo naboigo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo bwate obumanyi bwebirengo byechinse ecya Michael ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obunene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagutoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkuru eyo ere angene Cooperative Bank asamange bakere simya sinamba 0741903162 0758066164 Inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omunyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoirali bageri mwensi abagusi kubarigania ase Stemo Nugabest aiga Stemo Nugabest etokubwenia ase gutumia chimashine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabariganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi tobokere obobweni bwaito aiga Stemo Nugabest biyamon ajirire gucha Stemo Nugabest abo ase uranyore obukoreri bwigoromono. Gutera chinko chinkureta ilioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boigo byaitiro ne chingake bono Alpha Rise Brackets na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boigo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rise na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka ama
muke muno nende akoira egekakuya umuriro ene kebemberi ligori ryaye neligiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yaito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwari ya kansa. Alpha Rise Briquettes nabo gutumika ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru naboigo nabo gusamba inyama tutarere ase muchibusungu nabo gutwakere isimi ase namba 0111 502030. Alpha Rise Briquettes naye twanchete. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono babata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enyekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia Momogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyina mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito mwigo shana basani amuni amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase umtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kia Momogusi. Boy
Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisofa set ebirugo bye chisofa set bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru nabo igoye cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo nabo igo chips cyo korosia pillowcase ekyo ogorarira Gagi omwana yo boy tikanda ngo ichibeza ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorere mwapo ichi wakali hai bono chibeza kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kachiferi beti chikorozi ebirogo diechikali hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inju kaki mwenzi tabatari ninju hoja moye binto koruga mwapo ichi wakali hili omuganga James yonkorogo kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo uranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 boy Jua Kali Center nkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali gagi egotoka alinsari tara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusi omubihili gagi nariri gori kwa sarense arense ebinto nago lire gagi bui Jua Kali hili gagi hili ngogolongonya musi omubihili kulite bintu mnimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda iguro somo be Walfit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete igentu nga conventional medicine yani ubonyagitari yo bwa kawaida itosomete igentu nga nutritional medicine na marioga yakurwese endagera yaito ya kawaida kwa mfano we have amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit Health Centers
umusani obo asamarwaire minyoka. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya. Moncho Murigere creatore nere Emmanuel Onchiri. Emmanuel. Ne mambi. Wakire. Mambi tuwabokire buya. Tora ungerio kingo akalire burro. Bosongo. Mete bosongo baka igoro mugaso bado chitia gas chiko rama iso. Ama na neke mane. Nje kirona sogete. Ngasi ronga ki kuba kiri nanyo. Ukuminga chitia gas na ndingoira ni kumbe. Ngeona sikuria like later na bado chitia gasi cha mwisonde na chiengo lakini nde kawaida tu. Para esa rigete bobepi kero kurigere temete usine ibintu biri bari gusambira para chipara chisaligete chipara chiro chinsaligete kirensemo kyagira no usekuri kuri mwembe tu town daraja moja chipara mchi sarigete sana ibintu banyati gusambira para igoro lakini nde nkonya ko bachire buya ende togote bana county yara kishe go chiripe kinkenda maitina amyande nare next. Omete it's funny that amotuka yokorobeka na mburate kali gotu kena kinga amete mbureze gotu tote heba mugasogati eberi ekonyirira etari gosira ego disperse abanta lakini bono ngakorwo makori yokorobeka na wakorekanete nonye na igiga ya moisonde mburate tweti. Okay, maybe kawaida right. Igo omancho murigire nekero onkorigire gachi gazeti tobwate murabona ya The Standard tobwate ya Daily Nation tobwate ya Taifa Leo abo igo ya People Daily na botora chikorigereria ringana rire rinene ikigima chirinka gire tenga chigazeti echi bwate amangana abwekaina alamono ayega yokurobekana kwa basaya buna bono ekiro egotebanga deaths and destruction ine gazeti ya The Standard egoteba in name of protests nga ase inchira nga na kukurobekana korinde they were young as some barely out of childhood with dreams yet to bloom. Now their families are preparing graves instead of graduations, killed while protesting to honor fallen Gen Z heroes. They have become the latest victims in a nation that slaughters its future before their blood even dries. Interior CS Kipchumba Murkomen has doubled down, issuing a chilling shoot to kill order. Epeje ya kabere weka ya ikome na kabere abange banarte usengana abange basiri amagima bokorende nindo chege igane bwate ebicha ya babere bari banyarete gosiria amagima bona negotebanga umubaro ore onyare wikira 15 gati ya bari basirete amagima abo total nigere 15 abona bona naraigo kroko Dennis Njuguna ore 17 years old weno mwana ore either form 4 usenali abona tego join use form 3 okay eno mwana aromoke sana I think na bachete asi after abana bari after bakagenda kurobekana 17 years no mwana umuromoke sana tima itinere yakikiata echikia na school abalende za nature available. Ana Victor Otieno ore miaka 24 24 years old oina barabe kirokende no muntu bono musayo chakire kwerigeri abune gati abari basiriti amagema bona se page yakabere gotanga traders grapple with heavy losses amid destruction and looting spree abo onchoreria nimete use kwarorire no nyabosonga abantu mbare bayiberetu abantu aromba bari ibyo skibya sagane tu
chinyomba chigakwamagena omwe bargoete bakonyora omonto gakonyo nyine chisamusa baimo kichonzi baira bakane chibeshen bakachindo. Yes. Okay. Asabu ipate yogo gotenenia mangana mange including biashara. Ayuaro na bete yako korekana sana. Ukiagera usekoligero none town yaito ya Busongo. Chiduke chiasiekire ande chiri chiayigoire na chie chamangana bunayo awe anyarete kwa. Yani okugeria sense that kwa ebyenge byabo sabono montago so eruse yunataite. Ngaite kia entre losses and especially asa aba onchoreria babe town yaito town. Tai lazima town yoka ni town nyingi. Ayuna betago korekana sana. Timeti usengwaro che roboti ro koerera buna ese supermarket ye muimbe mucho Nairobi. Abasai bande batugite ba bakoeriteme. Okay, iki enkiarengo lakini rende abali benge supermarket ni mbawene te kwe report ende nangaki bali ba mobere to yonyore gororo parali pono into clear that maita mangana go cha bada ndo clear go sina maina ngena ntumba banyore to baitire ekiagera abwa banyena we batete ngaki mobere to yonyare te kono ase supermarket ye epijiyo yakapere nawe bwate chivicha ya chigati ya bonchoriria bari bono banyare to so ase chituka chabona konyora chisaganire bintu ibibire ndoche nabo igubona bono kurochinse mochi ya Githurai 45 supermarket chisaganire kigima nabo igo ime ya OTC osechinse mochi ya OTC yogotoka ime ya Nairobi town nero nebwate eduka chishelf chire mtinchi bwati kende gyonsi na sense moyende kurwa Naivasha me county ya Nakuru naro mbanyarite kokora obusagani. Traders lose millions to looters on rampage. Bono abasabu balinge noburo obotindi ikima ndochingana bo basaliti ebintu ebinge ikima basaliti baka Githurai 45 basaliti baka ATM TM machine timetinga baka ATM ngibalinge ocho. Okay, lakini asense moyane yendongere nkorate ngaki despite we go for this demonstration kwenda tulaisi amandamano ya kurupekana chitauni gweta I think otumie nse yaito Kenya bune example lakini namonda atumie totebe the whole of Africa inana kora inse yoka tuna roche abwate some peaceful demonstrations in South Africa. Yes. Lakini chinze chichinde na kore gende kena peaceful demonstration ani ebago tumia eliete libobe sana kiagera bono gosalie ATM goswati supermarket. You can imagine you get the right 45. Actually I think ekera kwari kurige chificha chiri cyari ko tara mitandao muna bono okero kurigere ya gati ya Githurai na Roysambu abasai mbarenga bange sana Thika Road bari guswa Nairobi town timaitinga ekero baigete gari bakarora kigenda abanyanyimbo na bataike Nairobi nari bachagete guswana na bwigo saga na chiduka. Okay, ekero baso yatete bi town omaite at first usekuligeli mapema amandamana nenga little bit organized. So abanyanyimbo aba bakaire ansa ake kwari lakini ngendo na roche na kero bairete inse naria ababa wachete in large numbers kwaro lebo na nkelia maite mbale bachete nobuya bale bachete nenkoro yogusaria kwaro lebo akigyo konyo abona abanyimbo abendete comment na chinsachi chigosuke gyagera bone ebintu nebyali gusaligwa bono. Buna negendrete goteba buna Communication Authority forced to restore TV signals as sportsmen sued over internet posts. Kirondo chinge kigambire kenne niko kyanyarete gochika kiombe gya Communication Authority kenyare kwene kya kyeranire buna signal ya KTN NTV na boigo niri ya K24 page ya gatano narimo nyore umugano yo na boigo ntubate igago tabanga disillusioned youth find voice in dark humor. Omaite
Egente ke ya chage tubune go sorry tukoria Jumanne ekira utanga ahead of June 25th a protest youth took to social media to post their eulogies, final wishes and darkly comic goodbyes. Ukwaro chano nya matera uko so akwanyara nga abantu bako record chi video babigita matera ali ya matanga bande bakagenda bakarema uboina bwabo abantu bagateya boibuli nga tigarabuya bakamanya kwasoka like ningi gikora bona basenga nawo kiro kene nga monjeri ya tuganeti lazima tutumeke dakio makosenga injira social media ko tumeka bakutaka ko pass information lakini injira bako ya pass nigere yoko bosa. Okay nike maana sana ngaki injira ba kubeka mwanabo ono iga teli njere ngia sana like ninjira gite ko boy naro che clip gete mwana gitu munyaro kago tebia moigolio ngaki ani akukebeka wazi na bata irane warali. Now I don't know a generation ni kama ime give up, I don't know. Abantu barosete ne is a way of communicating. Rende ba communicating aki. Rende ba tegere. Wali. Ono maybe ba gutumia such a means ilinde banyale okoraki otegereru. Kiagera wende serikali yabono ne nkomwake means mune chuna choko no abono ba gutumeka. Rende kerobe mugetia mabanga ayito tebe ba amatera ayuabekire matera ya matanga. Okay, umaite yenge sama memorial okuinyora kuri bari banyaite gosiria magima. Yes. On that part tindo chigo sembo bemo no barenge lakini ende bange ko yemuki na good way warali kiagera na roche no na abantu kuri opposition sides babu ata mauga bagacha bakabeka karibu na parliament ebintu bune ebina bitu expected despite I have it Ntowataiga pointing fingers. I think you want to talk about accusing fingers. Ekirogota vanga Kindiki now blames a church and the diplomat for protests. Omugano wentwa yokora. Ekirobono mukonyi womra wense ndoche nigo akirare uko na kurase chinsemo chia kambo yo kutoka ime county ya Makueni nikubona amo. Chiri chikanisa timitinga chikanisa kichia changerite abasai kwenda kurubekana na boigo stadie nibo plus aba balozi anamono nga chinse chiri chibwatu bwa moto byanense ya Kenya niko bono banyarete gusegeta abasaye gokora kurubekana na ko busalia. Okay almost kekindiki kera awateba na chikanisa nga kichia chabete chigukira. Okay chikanisa nchikire tina way that maybe no ever obu wese kuligeli maga yabo. I saw it na Anthony Muheria, the Archbishop of Nyeri. Yeah, before I think it was on Sunday Mass. Amangana nara anyarete kubwato kase jenzi akabatenga ki mubwenete mwato tegera na kuira ushauri. Warali. Yes. Pono on the other way igo ekanisa nero njawenete yani ekanisa njabete nja ingili terende ase side yengi yarende on a positive side yagera mbacha ngieti na egento na roche bare kuboria ankiri pa kuboria abanyanyi mbonga batige gutumeka chinguru mono na bagakwandira abasayenga ki ukero bagosoka mbasalie bintu timetingi kanisa na ndingi yabone togokora wetani gabo gosikiro kenene lirio giria bodita beteri nyingi. Okay, lakini neba ndia beteli nyinge ayuna nyari tagosoka no kuigwekana kwari ingeli. Okay, maybe kin almost kekindi gatete ekanisa nere batenga ki mo basa kwenda asa maandamano wenda na bataite igo no kanyore kanisa igo kwanera iguru kwari na the foreign tuseme diplomats abo bale baotebana bale go support Gen Z. Yenteki nkera basana setorate bena siteyo. Okay, neba bakolete bo evidence teracha sana buna nabwo babete go support Gen Z. Gen Z ebe bangete boka bakendo streets. Yes.
Protesters make daring raids on police station as officers injured. Ni gobono banyalite bakurobekana bakanyara gusagana nonye ni bitaseni bya banyanyimbo ekero ebinde byasambetwe burabono ntobwate nonye Kikuyu Law Courts ni gobono yanyalite gusagano na gukorerwa obusali borobonene na asensemo nereiga ndochenga Villa Police Station in Mukuru kwa Njenga Nairobi nero nigo ndochenga bakanonye Kigali nchasambetwe aroro n'abanyanyimbo bakanyara gutugerwa chingoma umoncho murigire asi orobotioro nande esemo nabo kanyoranga MPs clash over motion targeting Gachagua over protests anarchy nigo bono ndoche abajumbe barabo bachakire gutwara okomusanana kwegwete bakubikira na chiblem nga kirokende oyo kagere ko behind these protests no muske Rigathi Gachagua ende bono ensemo yende bakubulia nga umuske Gachagua nkayare gutoka usenga kyare gocha kumera abo barenge kurubikana bono Western Kenya abarenge kurubikana gusi muske Rigathi Gachagua kakyare ko yaro communicate na barabo. Okay, my thing to get what ngaki there is a nature as a Kenya ngaki umuntu ore maybe against the government nero ko okonyor ogwetwe kana nemezige taya. In fact usekuri ngaki ya maandamano almost oyo kavero mukonyi bwomora Rigathi Gachagua ngaito ukirire sana sama tukayabe yogiria indira igwekana ebike natulito kusaria atebya abantu nga brothers and sisters in-laws okirire sana bono abantu abo on the other side bari bori muntu ngara akire akore setting ya agenda bwate nero kubabanga ina silent way because bono kawaida tu nature nera Kenya ngaki igento gekoba maybe oyoro no position side obekerwa no musigo tali oyo. Yes na boigo ntubwate omoswati omominyokyo motindi Faith Kipyegon timetinga gusayo nkwanya arete kogoke njara kwaro omoswati yaminyogete Maragoba Ekrawanga Faith inches closer in her bid for sub 4 minute a mile aringe nga umuswati mutangani otemete atagitaminyoke mile ya moko 1600 meters inse yechizageka inye lakini ndochenga nabaitane tiasini yeni yani nabo anyalate ku miss yake igo asichi second sano ne machoka. Okay mbia na rende tote ngaki na baiki igyokwye mtaira isi okenyora lakini ngakiende bange abakunyara gwa chief tebanga breaking for Faith dares to do what no one has ever done. Word record attempt nga yase wote makwae niko anyalete kuminyoka asichitagekanye chisekondi sano nemo enuguta inye ibere. She missed the sub 4 minute target by 6.42 seconds. Yo mancho murigira Faith Kipyegon bono niko I think ini garenge na basacha bukabarinko tari magana onchiri ase gazeti ya Daily Nation. Okay ase gazeti ya Daily Nation ase beji ntangani na you tu amangana yagende ta sense into what na tears and the losses ya ngaiga toroche muswati gaiga by the names Agatha Kiragu kurua se okorwe county ya Nyeri pare muswati ni babwa tobororo sana so ogusirie biashara bya toroche gege taito egere tears and losses balia tears maybe mbali banya etego siria abana babo kurua maybe hata no na na losses maybe anayo agende tasi biashara bya mwene byagende tegusaba maybe chi akabere na ayu ase ekoti bagoteba ya vege tu umuriro ase county ya zita Kikuyu Law Courts county ya Kiambu lakini ndakunera abwake ase nare na rochi na ekoti enere efamu ene related na the majority leader of National Assembly umuske Kimani Ichung'wah omungwana nero
unyari gukwana mangi sana nendo korekana ule side ya Gen Z Otari side ya Gen Z bono timaitina bara mukwaneti yake na yuase page ya kane ne ya gatano na rabitu agenderete bono tugukurira yuase nari gaigo musike mu comment agwe sokia na ko mu comment defense police excess during protest inata kura kwanere nseme cyane kyagara oroche abantu banyaire gusirio bo abo magimabo losses turatiga losses turabe nseme yobo alafu mungwano lendo in charge of security chirote benga ki osifiriza n'abasikali abatabye gasi otimbya mwako gasi mbya bakora yente kya roche ngaki no nye una konye nasombera ika nigegoteba nga before their blood even dries, Interior CS Kipchumba Murkomen has doubled down, issuing chilling shoot to kill order. Shoot to kill nga akarisasi woika ugoita ngana bengi bono niko agendete kwena na isegete uchiasi abanyanyimbo bagendere gutumika chinguru wetania ekerengo yoromo waziri boborende boime timaitinga bono ekero tukurigira okori amatuka make gose I think ritukerimo abere konyorokorobe utarakorekana umuske ule amuruto niganyarete kotebanga nigate nense mo ya abanyanyimbo ngere bakaene kiebuna abanyanyimbo imense ya Kenya banyare koyegwa security yani nabarabo banyare gukora emirimo yabo babwate freedom. Okay, mbuya mbabwate freedom okora muna baba ngirende mbabwate freedom no kwerenda lakini rende asega igago freedom babwati go siria magima yaba Kenya. Well, ono cases tiabete jagara in fact he went ahead whatever una there will be no compensation. Well, pono my question was igo agukwane kyagera elinde n'abananchi barore ngaki around yeye n'abana babo benge bobe use in fact negento kereke family ntiyo chigo chigwakano se anga basaye bali abana bali bagenda tugusiria magema. Hey, exactly kyagera lakini ende a day before banya kubwa tukoro botinga ki ama mandamana yali mutwe tanje iri kwarorira totebe ngaki rende Gen Z aba bakanyara kogenda against ono maybe naende naki kyawotebera ngaki there will be no compensation ikyagera ntu abakaneti before lakini rende generally talibuya gusiria amagima yaba Kenya especially Gen Z abo bakorwanirira justice. Yes. Togo sukamotwe turarwa mangana bitose amangana yechisemi se gazeti endoroche has about the teacher shortage hints junior schools. Yeah. Gaiganto bwate Kesha chairman will Kurian Kepsha colleagues Yes. As a summit, there's a summit in Mombasa. What head teachers and principals. Gaiga no bako na gotenga ki there's a shortage. Abalimu aba junior schools kiagera sinari na roche. Okonyoru mwalimu oyo mako handle so many subjects, especially nga kili bali get to immediate. Kiagera ababa inge the junior schools, junior secondary most yabete connected as primary schools. Na bali bayango mbali nge trained konyara kubasomya abana abakware kyagero siko iri curriculum yabo nere sama weta bauti sana. Igobono a shortage nero yabalimu abo. Ekirondo chenga currently ekiro tokurigirira nigobono ense ya Kenya omwalimu oyomo abonete utwara abana 20 na kianda ratio nigere 1:29 kurende ndoche omoske Julius Ogamba ereniga gotebanga simya kitatere bosio nigo mwalimu oyomo arachi kotokoba bose ratio yo mwalimu chasa borko nigerabe 1:5 nga asema yani ratio 25 asekera umwalimu oyomo abana babe 25 abonekero uko calculate the number of teachers bari mense ya Kenya
use enamba ya borokiwa kwa bagire ya bari mu bari asensi ya Kenya gukonyora nga sekera umwarimu oyomo aborokiwa baroro ne 25. Yes. Ya tokwendera turaswa mangana each county ase gazeti batebete na interns used by top county officials in graph schemes. Wari abo bali bagenda to gukora internship niko bagenda utumeka nabo bisaba each county ase cases chia graph cyokuiba ni bokoro ase each county tima etiris bali ndiri bagocha kubori kubata interns probably n'abantu bare ekegori ekegeke abasae bulabona genzi nabo bagenda to gutumia technology elio goikirania ogukuruma chibesa imeye ase each county naraju nkaite arunara amangana tuara manene ase gazeti ya The Star, Daily Nation ase litukolia lero bono twalekora darire gazeti ya Taifa Leo. Mada kuu elinga ki machozi na hasara. Aitwa nyora ase gazeti ya Daily Nation na bwase gazeti ya Standard, lakini renda ase page ye ntobwate viongozi bali tote base serikali na bale isiko ya serikali walio mate viongozi mbali maybe akwarolida sama tukamaiga na bono bale forefront asogotete abananchi especially the Gen Z kya ngwaro chomusike babu Wino Musike David Maraga tubate umuseneta ukiyo mtata akirende aliswali nkora ibo kule boli abwa side ya Maraga. Maraga I don't know nke noengega bono ase wotete agency yo personal interest yesinda chatebena nati nenete na inu rare gwikirania kiagera na promise tinga ki bakabere na agency bakomwelio bakabegire bakomwe na batebete kya nende na ngato tanga ki nero pendekezie na Gen Z. Yes. Ili swali titrende na ngatu kubolinga ki Gen Z akia wabate na Maraga tosha. Anyway, ase beji akabire ntubwate asara kila mahali. Uporaji ukichacha. Teli yale na ase epeji ya entangani. Asali ile nde yanyari kanete koba asa kutokana na maandamano yabete akogendra turarua yu turaswa amangana economy kidogo lende asena gaigana rais ataka deni la umeme la shilingi bilioni 3 lichunguzwe wale ase amangana yestima asena ale umora igwenso musike William Ruto agote ideni estima mogo teba indiri na legit way ilwene teli chunguzu 3 million ya 3 billion 3 billion ili deni estima eli chunguzu eliro rugosembi yalire se eli avoje tukutima diwose no kwate ayora mentera asa estima tingunyara gukwanira mone kiagera nkonyorore nganonye chi office nchire chinyinge magacho nara manga konyora ebili estimate kogenda igoro muno kusibanyara gutwara lideni goika banyora nganonye Kenya Power ba disconnect na koro cha bande intunto konyara guchangira mone kiagera aiga gusi bado ntubwati chinsemo opuna bono chinsemo cha chirichiro enarora abamenyi bororo bakorera nigo baganeti estima babera asomusunte megeka abande estima yagenda yairege teri kuhirana teri gocha lakini barobumbale batana ko yarora okay tokwenda mutwe asinangana wazazi walezi wawe karibu na watoto wao likizoni kaite abana bono igambara half term kipindi kienge bale asogotimoka ono gaigane chi sector wa chigotebia aba igolinga ki mobamwe na bana baine especially asaka holiday ya kairo meta mangana manga alisiko ensenga tengeli ya karenga ki isimatia rengoro noro cha yagendrete go na baba go cha nka bande mbairana bande maybe amangana manga kwanza bone ga bande bachiti kurubekana yege ntumnekyo na bande no maite insasira bono iga
utumbika mariogo y'obotindi amarito agenkio n'ebintu bindi ebingi bikubatirania abana bari ase chisukuru. Naki kono kunyora serikali yo kunyara goteba ngaki abana bamwache abaigoli balinda abana babo elinde banyare kuira linda ase skuru buya banyara gusiria amagima bande especially ase gender ya female banyare kunyora na mangana banyara kugenda gosoa chinyomo chia bwango kiageranga kyoro cha sa especially gaiga kisi abalinde kyonkeri kisi mona rero abana bachakire gwasemegwa abana nkogenda bali chisukuru na negero bara after I think onye na mangana buna ga yukurobekana baresoana ni ase chinyomo chia bwango osichage nkyo nigo ebi sabune byo byakere na nembichie kugendera akokia onchiri asingincho yebiro kerongorire gazeti ya People Daily ekoteba Ruto Alice demand Gachagwa's arrest egati ya bajumbe na bwega barai okura ase ensemo y'umurai bwense kose bali bako mose bakumoroto murai bwense nigo batebire nga umusike Rigathi Gachagua anyara kubatungikiagera nero korrekana ore magega yokurubikana okoiga kobusalia kwa korekanete. Nkorengana ni gazeti ya People Daily abantu 18 na bobasiritia magimabo 700 injured 88 police vehicles and 5 stations burnt and investment dreams shattered in demos chigari cy'abanyanyimbo 88 cyanyarete gusambwa nabo igo chi police station isano chikabikwa emerero ase chinsemo me yense ya Kenya mwancho murigirira wikira ase egazeti eyo no ndachi no turachi kobekere ko motimete Emmanuel Otatiga ndoche mbaraiga babere na into buna bono mumanyi ereni gatebanga ne timu yae no ari na bachikoro ba Eden mumanyi Rain Judy nabo igo nigo agotebanga nigo nkumuganiria okubwena kwa bwango arwe inyagitari uyu manyakanete buna Judy mbuya muno sana na inde ngore nene kiroto kuboria nga ntubobike ase amusabo Pastor Henry Ayora korwa abogita gotebanga asubuhi njema sana Wilfred korwa Bonchari nere niga kuboria ndo cha kumboria good morning akuboria rietari agati erieta Wilfred thank you muntu Starboy Saka abata morning korochinse mucha mwembe kisi town 04 baga Edwin Omwenga Alex Mauti Victor Mondo Mienda na Eric Magare Omwea Bonventure Mobisa Teresa Kemunto Grace Ombati na Victor na Omoroche Gaiga komenta na Isaac Omweno Omozai permanent na Voigo Barnabas Ratemo Gekonge Honorable Charles Otundo Ntabo Dominic Oirere Pilipili Hoho Robert Isaboke Eli Mwache Alivio Omoigwa Wabakinami afune kati ya bari bagendete gusangana intwe ase omurobere wega Emmanuel kairetenga wikira agabu timecho senkwa batenga nende lakini abono torakorire chigazeti. Okay, ngana ne limbwate ngaki exazi ya jenzi kero ba okora decision minute maybe bakubanga such demonstrations renda kwanza alafu naende demonstrations ne right irase constitution akirende gusalia bintu gusalia mali abandu boibi nebinte negente kebe nende serikali tegutumia chinguru awo mwanya wantu bana yagera obo kimano bwamana at the end after all na yumbwate asimambia hapo mbe bono mwanjire murigerere oyo ni Emmanuel Onchiri korenda se ebiro ebike ebire buse nigonda chikoira naiga no mo bishop torigereri naki turanyare korinda riroba rito anamurokoro asensemo yekanisa iko gendera gutigara imeyo murobiro yiga wetwani yagetenga. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara
Uzito somya bamuraba chikuya mandege. Uzito somya bamuraba chikuya mandege. Gutera chinko chinkureta iliyo kigwaitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatiriuki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi diguriyaye nerigiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwemete yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwari ya kansa Alpha Rice Briquettes nabo gutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru naboigo nabo gusamba inyama tutarere asumu cyubusungu navuga twakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka ya Womoya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boygo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri